Менам Мозын йылӧ тӧдӧ уна кыв: коми, роч, гашкӧ, английскӧй, весиг чиган кыв вермӧ тӧдны, ханты, манси. Тӧдӧ сійӧ и коми кыв, и мекӧд сёрнитывлӧ на, кор менам челядьӧ да ме асывъяснас купайтчам сылӧн шоныд ваас. Но меным кажитчӧ, мый сӧмын Мозын йылӧ тӧдӧ нин коми кывсӧ. И ме зэв ёна пола, мый коркӧ асывнас сійӧ сёрнитас пожӧма берегас, а сылы некод оз вочавидз. И нуас сэки Мозын йылӧ коми кывсӧ мӧдлаӧ, ылӧ-ылӧ, кӧн йӧзыслы сійӧ некор оз нин ковмы. Мед эськӧ тадзсӧ оз ло.